Naassuutinngikkit akkulut uagut suaarput. Ojorikivik. Taava arlaqarpoq Bjørni. Umiarsuaq. Naluara sooq taamani kujammeqatigaat. Pajunngilaq. Usakanngilaq. Taava Nuummut pigatta. Akkut ikaarput. Imaat naassuutinngilaat. Taava ikaaravik. Taava paasilerpagut. Taakkua Nuup ilunnguit taviveqqeqqissaat Bjørnimik issoraalersoq. Tassa tikitsigalugu tassa nuulerpusi, aasalerpusi. Suminngaanniit, sumut? Tassa nunap isuata eqqaani Nuumminngaanniit Narsamut. Aa, Nuumminngaanniit taanna, ja, Narsamut. Taava uterpugut. Oqarfigineqarpoq tassani. Oqarfigineqarpoq tassani. Nuulerpusi. Tassa massakkorpiaq aallariartulerpusi nuulerpusi. Oo. Tassa taamanikkut eqqaamalluaraa uanga taanna. Ja. Nallinnartunik tassa eqqartortuartarpara. Nallinnartunik inuk takuuk qiapput, soorunami qiapput. Nå. Soorunami Narsamut pigamik, Hansinngup oqaluttuuppaanga, Narsamut pigamik aqagunnguani ataaseq periarfeerussimagaluarpoq. Taava qivittutut naatsorsuut. Ja. Aamma inissaqartinnagit tassa taama. Taakkua Narsami inissaqarput parakkiisannguit. Parakkiisannguit, ja. Taakkua, ja, tamakkununnga majuaapput. Ja. Nallinnaqaat. Ja. Pigisamininnguat nassarpaat sunaanerput. Immaqa tassa taamanikkut tamakkua tassa piniartortai ilaa aallarsuasoq aallaruppagut. Ja, ja. Aallaruppaat. Ja. Bjørnimik. Ja. Uagut taamatut inuk isiginikuuakka. Ja. Tassa sunaaffa taamatut naalagaarujussuit. Taama imaattoq. Tassa ilaa naalallugit, ilaa taamatut, tassa naalaannarput, tassa naalaannarluni. Naalagaangaarmata. Tassa taakkua uanga naammattoorpakka. Ja. 50 qaangilaarneratsigut. Ja. Eqqaamanngilara 1900 qassit 50-iunersoq. Taamanikkut Ojorikkimiippunga. Ja. Soorunami illit nalliginnipilullutit, aa. Taamanikkut tassa soorunami uagut ima qiatut takugatsigit nalligeqaagut soorunami. Ja. Ja. Tassa aamma, kisianni aamma ilissi taanna, tassa taamaatsissaannartut aamma eqqarsarlusi, aa. Uagut taamaattussaanertut eqqarsaatiginngilagut. Aa. Uanga eqqarsaatiginakku taamatut tupigusuppunga uanga. Ja. Taamatut qulagersimaneqarneq sakkortutigisoq. Ja.